asivale amehlo. Baba wethu osemazulwini, gama lakho Nkosi emini maqaba nibonga. Thixo wethu owazi Nkosi isiqalo, wazi isiphelo singekabikho nesiqalo. Nkulunkulu wethu namandla, sima phambi kobuso bakho emini Thixo wethu ukuphila. Simema Thixo umoya wakho ukuthi uqhube nathi uma sisenza lenkonzo yesikhumbuzo sika Mr. Zakhele Dlamini. Thixo wethu namandla, asinako ukwenza ngokunokwethu ukuqiqa nokuqonda. Asinako Thixo ukuqhuba lenkonzo ngokwendlela Nkosi esithanda ngayo, kodwa sicela umoya wakho Thixo, umoya oyingcwele nini bandla, usikhokhele Nkosi. Uze Thixo wethu namandla kuzo zonke izithethi ezihleliwe Thixo wethu namandla ukuthi siphosa amazwi okuphungula nendoda. Nkulunkulu wethu namandla, ibe ngamazwi Nkosi azawukwenza inhliziyo zabo basondeleyo Thixo enqebeni zibe nokukhumbula Nkosi, zingakhathazeki kodwa ziqine. Siyathandaza Thixo singabantwana bakho Nkosi, simema wena mnini bandla, simema wena sonini nanini, simema wena wawukhona umhlaba ungekabikho nenduli, ukuthi usilande Thixo, usikhokhele mnini bandla, ukuthi uqhuba kwethu akube intando yakho. Siyakumema ke moya oyingcwele nazo zonke ingelosi zamazulu that has been assigned Thixo ukuthi sibe nathi kulo msitho, zihambe nathi uze uzuko Nkosi lale nkonzo lithathwe nguwe njengoThixo. Baba siyathandaza in Jesus mighty name, amen. Ndibulele kumfundisi umyaleli. Ngamanye amaxesha inkonzo kaThixo uthi ngoku uyaziwa umfundisi isuka ibhide wena, kodwa masukubulele sicaka, sikubulele mkhonzi ngalomthandazo uvakeleyo. Siza kukhangela
umuntu ozakuza ezakuzomkela wonke umuntu lapha. Kodwa phambi kwento yokuba siye kwesi sithethi siza kwamkela wonke umuntu lapha, ndicela sibe ngabazili bodwa abaza kuhlala phansi. Athi wonke umuntu ofana nami siphakameni senzeni laa nto kuthiwa yi-moment of silence. Siza kuphakamani bazalwane, sinqwaleni nanjengento yokuba simazi into yokuba umfo kaNjamela usukile kweli gada besikade ephikisa kulo. Ithuba enalo ngoku ngokuthenjiswa uye kwesesibini isakhiwo apho umphefumlo wakhe uzawufika uphumle kuwe khona. Ndicela ke bazalwane, sikhokelwa ke ngubawo sibethelayo, siphakameni nje imizuzu embalwa senzeni moment of silence. Amen bazalwane. Sicela ke isithethe sonyoluweyo bekuthiwe ke sizazokomkela wonke umuntu. Ndizama ukhangela ke mama Mamrhobo Mr. Mqhili ukuba ndimbiza Mr. Mahili. Mr. Mahili sizamphakamisa ngengoma bazalwane eza kunyukela ngasentla ezokomkela wonke umuntu olapha ngaphakathi.
Tata nomama nosisi nobhuti egameni lenkosi. Haleluya. Haleluya. Amen. Igama lami ke ndinguSandile. Ndifanya amahili. Ndinzalwane yaseMthatha. Haleluya. Amen. Sindisiwe ke umntwana kaThixo. Haleluya. Amamkeni Kristu. Amen. Ndizokwenza ke kodwa ke inkonzo emfushane kakhulu. Kodwa mandizokwamkela wonke umuntu olapha. Umsebenzi, umhlali, family yonke ndizoyamkela. Amen. Ndizamkela ke ngamazwi okanye ngelizwi umqolo zomyeni. Incwadi kaIsaya chapter 41 verse number 10. Funda ngolhlobo. Ngoko ke ndinawe sokoyika ndinguThixo wakho sokuphakuzela ndizawukomeleza ndikusize amandla am asindisayo akuxhase akukhusele. Amen. So ndizonamkela ngamazwi ngokukhulu ifamily yalapha ekhaya. Ifamily yalapha ekhaya yona yahlukile kakhulu. Ukuyamkela kampeni siyenze namazwi ngoba abanye babo ngabazoloko belibona umzazo lebeko kutata. Thina sizobona abanye boqhoqa bevuka kuseni bayabona. But amazwi enzowashiya ngala athi sukoyika uThixo wakho. Kuyo yonke into enoyi